משנה דף מ ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, דערמאנט אונז סרולי לעזער פון ספאנסערן לעילוי נשמת זיין מאמע. די הייליגע משנה, וויאזוי איז צוגעגאנגען די actual פארשטיינערונג? היה רחוק מבית הסקילה ארבע אמות, אזוי ווי ער איז אנגעקומען פיר אמות פון די בילדינג ווי מען האט פארשטיינערט, מפשיטין אותו את בגדיו האט מען אראפגענומען די קליידער, ווייל מען האט געדארפט פארשטיינערן אן קליידער, האיש, דער מאן, מכסין אותו מלפניו האט מען צוגעדעקט נאר די מקום המילה, והאשה האט מען צוגעדעקט מלפניה ומאחריה, דברי רבי יהודה. וחכמים אומרים די חכמים זאגן ניין, האיש נסקל ערום, דער מאן האט מען טאקע פארשטיינערט אן קיין קליידער, צוגעדעקט אביסל, אבער ואין האשה נסקלת ערומה, א פרוי האט מען נישט אויסגעטון די קליידער נאר מען האט פארשטיינערט מיט די קליידער. די הייליגע גמרא מ ד מ ה עמוד א', תנו רבנן, מען לערנט אין א ברייתא, האיש מכסין אותו פרק אחד מלפניו, מען האט אים אביסל צוגעדעקט באותו מקום, והאשה שני פרקים צוויי פלעצער, בין מלפניה בין מלאחריה, פארוואס? מפני שכולה ערווה, יעדע פלאץ אויף א פרוי אויפגעדעקט איז א ערווה, דברי רבי יהודה. וחכמים אומרים האיש נסקל ערום, דעם מאן טאקע האט מען פארשטיינערט אן קיין קליידער, ואין האשה נסקלת ערומה, אבער די פרוי האט מען פארשטיינערט אינגאנצן אנגעטון. נאר מאי טעמא דרבנן אז דווקא א מאן האט מען פארשטיינערט אן קליידער, נישט די פרוי? האבן זיי געלערנט, פאר למה קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק ורגמו אותו, א לשון זכר, מאי אותו, ווי קומט אריין די ווארט אותו, ורגמו, ווי זאל מען פארשטיינערן, אילימא וועסטו וועלן זאגן אותו ולא אותה אז די גאנצע דין סקילה איז נאר נוגע ביי א מאן, ס'איז נישט נוגע ביי א פרוי, והכתיב כ'האב דערווייל שטייט אין פסוק לגבי דער וואס דינט עבודה זרה, והוצאת את האיש ההוא, או את האשה ההיא, וסקלתם באבנים ומתו, מען פארשטיינערט אפילו א פרוי, זעהן מיר אז מען פארשטיינערט א פרוי פונקט אזוי ווי א מאן, אלא מאי אותו, אותו איז נאר אותו ולא כסותו אן די קליידער, הא אותה, אבער די פרוי בכסותה קען זיין אפילו מיט די קליידער, so איך דרשן אז מען פארשטיינערט די גוף, די גוף only, אן קיין קליידער, היות ס'שטייט אותו בלשון זכר, די מאן פארשטיינערט מען נישט לגבי די פרוי. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אותו מיינט מען נישט דעם מאן, נאר בלא כסותו, די גוף אליינס, אן די קליידער, it's referring to די קליידער, לא שנא איש ולא שנא אשה, איז ביידע געווען אן קיין קליידער, און דאס איז נישטא קיין איבריגע ווארט צו זאגן דווקא א מאן נישט קיין פרוי, ניין, עס מיינט דער מענטש וואס מען פארשטיינערט זאל זיין אן קיין קליידער. פרעגט די גמרא למימרא לויט די גמרא גייט אויסקומען דרבנן חיישי להרהורא, די חכמים האבן מורא געהאט פאר הרהור עבירה, פאר דעם האבן זיי געזאגט מען זאל נישט פארשטיינערן אן קיין קליידער נאר מען דארף ווייטער טראגן די קליידער, און רבי יהודה לא חייש להרהורא, רבי יהודה האט נישט מורא, מילא זאגט ער מען קען יא פארשטיינערן אן קיין קליידער, but איך וועל דיר ווייזן אז ס'איז actually אנדערע פלעצער פונקט פארקערט, מען רעדט וועגן דארט ווען מען געבן די special holy water פאר די סוטה, שטייט והכהן אוחז בבגדיה, דער כהן כאפט אן די פרוי ביי איר קליידער ביי איר האלז, און ער שלעפט עס שטארק, אם נקרעו טאמער די קליידער זענען צוריסן געווארן נקרעו, נישט קיין פראבלעם, ואם נפרמו, טאמער ס'איז זייער שטארק צוריסן געווארן, נפרמו זאל עס צוריסן ווערן, דער כהן דארף נישט זיך זארגן וועגן דעם, עד ש, ווען stop ט ער, ווען when does he stop pulling, עד שמגלה את לבה ביז ער דעקט אויף איר chest, וכן סותה את שערה, ער מאכט אויף איר האר וואס איז געווען צוגעדעקט, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אם היה לבה נאה, טאמער די chest איז געווען שיין, פון די סוטה לא היה מגלהו האט ער עס נישט אויפגעדעקט, ואם היה שערה נאה, לא היה סותרו האט ער עס נישט אויפגעדעקט, פארוואס? ווייל די כהנים זאלן נישט האבן קיין הרהורים. זעהן מיר אבער די חכמים האבן נישט מורא פאר הרהורי עבירה ווען מען זעהט די סוטה, ממילא זאגן זיי מען קען זי אויפדעקן, מען קען ארויס אויפמאכן די האר אפילו ווען ס'איז שיין, רבי יהודה האט יא מורא ממילא זאגט ער אויב ס'איז שיין זאל מען עס נישט אויפדעקן. אמר רבה האט רבה געזאגט סוטה איז אנדערש, התם ביי סוטה, היינו טעם, דאס איז די reason פארוואס רבי יהודה האט מורא פאר הרהור, מען זאל נישט אויפדעקן לב הסוטה אדער איר האר, ווייל שמא תצא מבית דין זכאה, ס'איז דאך דא א fifty fifty, קען זיין זי האט נישט למעשה געזינדיגט, קען זיין מ'גייט זי ארויסלאזן, קען זיין אויב אזוי ויסגרו בה פרחי כהונה, די כהנים גייען האבן א נסיון, זיי האבן זי געזען אויפגעדעקט וועלן זיי האבן א נסיון. הכא לגבי די פרוי וואס מ'פארשטיינערט הא מיקטלא, מ'גייט זי פארשטיינערן so there's no worries אז מ'וועט ווערן נאכגעשלעפט און טון א עבירה מיט איר. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז אתי לאיסגורייה באחרונייתא, די כהנים גייען זען די פרוי אויפגעדעקט גייען זיי האבן א נסיון, און זיי גייען זען א צווייטע פרוי און זיי וועלן טון א עבירה, מ'דארף נישט מורא האבן פאר דעם, ווייל אמר רבה גמירי אונז האבן א מסורה, אין יצר הרע שולט אלא במי שעיניו רואות, נאר מיט די מענטש וואס האסט געזען האסטו א נסיון, ממילא די פאקט אויב מען גייט צו הרג'נען דארף מען נישט מורא האבן אז ער וועט שפעטער האבן א נסיון מיט א צווייטע. אמר רבא האט רבא געזאגט רבי יהודה אדרבי יהודה קשיא, דו האסט נאר א קשיא אויף רבי יהודה אויף רבי יהודה דרבנן אדרבנן לא קשיא אויף די חכמים האסט נישט קיין סתירה, just like ס'איז שווער אויף רבי יהודה פארוואס אז זעסט אז רבי יהודה האט מורא ביי סוטה פאר פאר הרהור און ער האט נישט מורא ביי נס ביי נסקלת, די זעלבע זאך דארף מען פרעגן ביי די חכמים, פארוואס ביי סוטה האבן זיי נישט מורא און ביי נסקלת האבן זיי יא מורא, האסט טאקע פארענטפערט רבי יהודה זייער פיין, דארף deal ן מיט די חכמים as well, אלא אמר רבא דרבי יהודה אדרבי יהודה לא קשיא טאקע נישט קיין סתירה כדשנין אזוי ווי רבא האט געענטפערט, דרבנן אדרבנן לא קשיא, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די עונש דער וואס וואוינט מיט א פרוי, דער דין פון סוטה, ונבשרי, א פסוק אין יחזקאל, זיי זאלן מקבל זיין מוסר, כל הנשים, אלע פרויען זאלן זען וואס געשענט. לא תעשינה, זיי זאלן נישט טון כזמתכנה, ס'איז similar צו שיחך וואס מ'זאגט דארטן ביי די סיום, ס'איז כמעט אזא שווערע ווארט, כזמתכנה, אז זיי זאלן נישט טון אזוי ווי זי האט געטון, אז in other words, די סוטה זאל זיין א דוגמא פאר די אנדערע פרויען, מ'זאל זיך נישט אויפרירן בפריצות'דיג, במילא דארף מען דווקא די פרוי זאל ווערן פארשעמט, זאל מנוול ווערן, זי זאל, די וואסער זאל איר פארשעמען as much as possible, קומט אויס אפילו אויב מ'האט נישט געטון די עבירה, למעשה זי האט זיך אויפגעפירט נישט איידל, זי האט זיך ארומגעדרייט מיט א פרעמדע מאן, זי האט זיך באהאלטן מיט א פרעמדע מאן, ממילא זאל מען זי אויפדעקן און די האר זאל ווערן פארשעמט אפילו אויב ס'איז שיין. ממילא פארוואס? ווייל די אחריות אז מען זאל דאס נעמען אלס א דוגמא וואס נישט צו טון איז זייער שטארק, אבער הכא דא ביי די פרוי וואס ווערט פארשטיינערט, אין לך יסור גדול מזה, there is no better lesson, דו זעסט וואס געשענט ווען מען טוט א עבירה, מען גייט איר פארשטיינערן ממילא דארף מען איר נישט פארשעמען physically, די body דארף מען נישט פארשעמען. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן ליעבד בה תרתי, מען זאל טון ביידע זאכן, סיי מען זאל פארשטיינערן און סיי מען זאל זי פארשעמען, אז מענטשן זאלן זען, קוק, קוק, ס'איז נישט נאר זי ווערט פארשטיינערט נאר זי ווערט נאך פארשעמט as well, אבער אונז האבן א פראבלעם דערמיט, איז א technical difficulty, ווייל אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר קרא שטייט אין פסוק ואהבת לרעך כמוך וראוי לו מיתה יפה אזוי ווי מ'האט געשמועסט אפילו מ'גייט הרג'ענען א מענטש איז נאך אלץ רעך, למעשה דארף מען טון די בעסטע וואס מ'קען, אויב אזוי טאר מען אים נישט פארשעמען מער ווי וויפיל מ'דארף, און ממילא דורך טון אן קיין קליידער איז א עקסטרע טשארדזש א עקסטרע pain, זאל מען נישט טון. זעהט מען אז די חכמים'ס reason פארוואס מ'זאל נישט פארשטיינערן א פרוי אן קיין קליידער איז אלס די דין פון ר' נחמן אז מ'זאל choose ן א שיינע מיתה. so לימא דר' נחמן תנאי אז מ'זאגן אז די יסוד פון ר' נחמן זאל choose ן די בעסטע מיתה איז א מחלוקת פון תנאים, לכאורה היות די חכמים זאגן אז מ'זאל נישט פארשטיינערן קיין פרוי אן קיין קליידער קומט אויס רבי יהודה וואס זאגט מ'זאל יא פארשטיינערן אן קליידער רעכנט זיך נישט מיט די דין פון ר' נחמן. זאגט די גמרא לא. דכולי עלמא אית להו כדר' נחמן, יעדע איינער האלט אזוי ווי ר' נחמן זאל choose ן די בעסטע מיתה, נאר והכא בהא קמיפלגי די מחלוקת דא איז, מר סבר, די חכמים האלטן בזיונא דאיניש עדיפא ליה טפי מן יחא דגופא, לאמיר געדענקען די קליידער, ס'איז מסתמא געווען דיקע fluffy קליידער, so אויב אזוי איז געווען שווערער צו ווערן געהארגעט, so די חכמים האבן געהאלטן אז די בזיון פון א מענטש איז אים וויכטיגער נאר דאס ער זאל נישט פארשעמט ווערן מיט דעם וואס זי זאל יעצט זיין אויפגעדעקט איז וויכטיגער ווי אפילו ס'גייט איר נעמען לענגער צו שטארבן זי וועט האבן מער יסורים. די חכמים האלטן הרג'ע די פרוי מיט די קליידער, דאס איז די שיינע מיתה פאר איר, דאס איז what she would choose over דעם ווי איידער צו ווערן פארשעמט און שטארבן שנעלער. די פרוי אליינס איז מקפיד מער אויף איר בזיון, even though זי גייט האבן מער צער פון דעם האלטן די חכמים. ומר סבר רבי יהודה האט געהאלטן נייחא דגופא עדיף מבזיונא, א מענטש קען באשטיין ער זאל זיין פארשעמט און ער זאל אבער נישט האבן אזויפיל צער, ממילא שטערט אים נישט שטערט נישט די פרוי אז זי זאל ווערן פארשעמט, האלט רבי יהודה, דווקא סקילה ביי א פרוי אן קיין קליידער איז די בעסטע מיתה פאר איר that's the chosen method. so אויבן האבן געשמועסט אז רבי יהודה האלט ביי די אשה הנסקלת, מען האט נישט מורא פאר הרהורים ווייל למעשה זי גייט געהארגעט ווערן ממילא גייט מען נישט קענען טון קיין עבירה מיט איר, און מפרשים פרעגן, פיין, מען גייט נישט קיין טון קיין physical עבירה, אבער די עצם הרהור אליינס אפילו אן קיין מעשה איז אויך גאר א הארבע איסור, דער פסוק זאגט, מיר דרש'ן, ונשמרת מכל דבר רע, שלא יהרהר אדם ביום, ויבוא לידי טומאה בלילה. אויב אזוי פארוואס איז דער הרהור נישט אליינס א reason מען זאל עס נישט טון? דאס דארף מען לכאורה ענטפערן, ווייל למעשה איז דא א פסוק אותו וואס מען דרש'נט בלא כסותו, so מבטל זיין דער פסוק נאר וועגן א עבירה וואס האט נישט קיין מעשה, לכאורה דאס גייען מיר נישט טון, נאר טאמער גייסט טון א physical עבירה, דעמאלטס וואלט איך מבטל געווען פשוט פשט פון די פסוק. okay, ווייל מ'זעט דאס נאך אלץ דא חילוקים מיט דעם. צו די הייליגע משנה. בית הסקילה, היתה גבוהה שתי קומות. so פשוט לערנט מען טייטש, כ'מיין ס'איז א טעות וואס די עולם לערנט, נישט געווען צוויי floors הויעך. שתי קומות מיינט די size פון א human being, לאמיר עס רופן six feet. so ער איז געשטאנען אויף א הויעכקייט פון 12 feet, וואס? כל קומה לפניך לשחר מיינט די size פון א מענטש. so מ'האט אים אויפגעשטעלט on top פון בערך 12 פיס, אחד מן העדים דחפו על מתניו, איינער פון די עדים האט אים געפושט ביי his waist ער זאל אראפפאלן פון די בילדינג, נהפך על לבו טאמער איז ווען ער איז אראפגעפאלן איז ער געפאלן face down, איז הפכו על מתניו האט מען אים איבערגעדרייט ער זאל די stomach זאל זיין די face should be upwards, ואם מת בה טאמער איז ער געשטארבן פון די push, יצא, האט מען יוצא געווען מ'דארף נישט טון מער, דאס האסטו שוין מקיים געווען די מצוה פון סקילה. ואם לאו, טאמער איז נאך געבליבן לעבן, השני, נישט דער וואס האט אים געפושט, די אנדערע עדות, נוטל את האבן נעמט א שטיין וואס איז געווען גרייט פאר דעם, ונותנו על לבו האט עס געווארפן אויף זיין הארץ. איין שטיין. correct. אם מת בה, טאמער איז ער געשטארבן פון די איין שטיין, יצא האסטו מקיים געווען די מצוה מען דארף נישט ווארפן א צווייטע שטיין. ואם לאו, און טאמער איז ער נאך נישט געשטארבן, רגימתו בכל ישראל האט די rest פון כלל ישראל געווארפן שטיינער, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו, קודם זאל דער ערשטער שרייען, ויד כל העם אחרונה, נאכדעם זאלן קומען יעדער איינער. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, וקומה שלו, in other words, צוויי heights, צוויי מאל זעקס פיס לאמיר עס רופן, און ער זאל שטיין on top פון דעם, נישט ער זאל זיצן. הרי כאן שלש האסטו דריי מאל די size, so בערך לאמיר עס רופן, בערך די height פון א second floor window לכאורה. ווייסט בערך, טאמער גיימיר זאגן שמועסן בערך 15 פיס, מסתמא די א שטאק plus another half, בערך 15 פיס הויך. פרעגט די גמרא מי בעינן כוליה height דהרג'ענען א מענטש דארף מען דען האבן דריי מאל height פון א מענטש? ורמינהו איך וועל דיר ווייזן א סתירה מען קען שטארבן מיט סאך ווייניגער. מען רעדט דארטן וועגן בורות וואס א מענטש איז responsible טאמער ער האט געגראבן א גריב און א בהמה איז אריינגעפאלן דארטן. מה בור שהוא כדי להמית אזוי ווי א גריב וואס מען רעדט וועגן אז א מענטש דארף קענען שטארבן פון דעם וויפיל איז דאס? 10 טפחים, נישט 10 אמות, 10 טפחים, much less. אף כל, אזוי אויך אלע גריבן, ווען די תורה איז מחייב פאר א גריב און געשטארבן, דארף זיין כדי להמית, which is 10 טפחים. זעהן מיר פון די משנה אז א בור פון 10 טפחים קען שוין הרג'נען. פארוואס דארף מען האבן דריי קומות? Two heights plus his own height. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה בלעם קרא שטייט אין פסוק ואהבת לרעך כמוך ברור לו מיתה יפה choose א גוטע מיתה פאר אים. ס'איז טאקע גענוג, מ'קען טאקע שטארבן מיט 10, אבער אפשר האט עס נישט געלונגען מיטן דארפן פארשטיינערן, to avoid that, מאך עס העכער, ער זאל שטארבן right away, ער זאל נישט האבן קיין יסורים. פרעגט גמרא אי הכי, דיין goal איז ער זאל שטארבן וואס שנעלער, ליגבה האי טפי, ווארף אים אראפ פון די Empire State Building, זאל ער שטארבן immediately, ס'וועט נישט זיין קיין chance, ס'איז נישט קיין שאלה. און דו ווארפסט אים אראפ פון אזוי הויך, משום דמנוול, די איברים ווערן צעבראכן, ס'ווערט א זאק פון potatoes, די בויך קען אויפפלאצן, ס'איז זייער embarrassing. געשטאנען אין די משנה, אחד מן העדים דוחפו, איין עדות push ט אים אראפ פון די waist, טאמער איז ער נישט געשטארבן לייגט די צווייטע עד א שטיין. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין די תורה לגבי בארג סיני ביי די שלושת ימי הגבלה, ביז נאך מתן תורה, כי תקל, זאל מען נישט ארויפגיין אויפן בארג. פארוואס? כי תקל יסקל, או ירה יירה. so מנין פון ווי ווייס איך בדחיה אז דער וואס גייט ארויף אויפן בארג, דער וואס touch ט די בארג, גייט מען ווערן גע push ט און ער גייט אראפפאלן צו די ground. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ירה. ירה איז א לשון פון ירו בים, א לשון פון ווארפן, ער וועט פליען, ער גייט שטארבן פון דעם. און מנין פון ווי ווייסט ער אז שבסקילה, ער גייט אויך באקומען סקילה, מען גייט ווארפן שטיינער אויף אים? תלמוד לומר שטייט אין פסוק סקול, סקול מיינט שטיינער. און מנין שבסקילה ובדחיה, וויאזוי ווייסט מען אז עס וועט זיין ביידע, טאמער איינער פון זיי האט נישט געארבעט, עס דארף זיין ביידע, די פסוק מיינט נישט צו זאגן אדער דאס אדער דאס אבער נישט ביידע. וויאזוי ווייסט מען אז אמאל דארף מען נוצן ביידע? תלמוד לומר שטייט אין פסוק סקול יסקל או ירה יירה, עס שטייט א דאפלטע לשון, עס שטייט נישט נאר סקול אדער ירה, נאר עס שטייט סקול יסקל אדער ירה יירה, מיינט עס אז עס זאל זיין ביידע זאכן. און מנין פון ווי ווייסט ער שאם מת בדחיה טאמער איז ער געשטארבן סתם מיט א push ן אליינס, יצא האסטו מקיים געווען די מצוה מוזט נישט גיין לפנים משורת הדין און פארשטיינערן אויכעט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק או ירה יירה, דער ווארט או קומט מחלק זיין, ס'מוז נישט זיין דווקא ביידע, ס'איז גענוג איינס, אמאל דארף מען האבן ביידע אבער נישט אלעמאל. ניין פון ווי ווייסט שאף לדורות כן אז ווען מען הרג'עט שפעטער נאך בארג סיני אז ס'דארף אויך זיין אז מ'דארף טון ביידע זאכן תלמוד לומר שטייט אין פסוק סקול יסקל ס'א לשון עתיד מ'זאל אזוי פארשטיינערן אז די שפעטערדיגע דורות זאלן אויך אזוי טון. On that note, thank you for listening and have a wonderful evening, א גוט שבת. די התורה אונז האבן מיר איינגעפירט דא אז נישט יעדע נאכט זאגט מען דבר תורה ווייל מענטשנ'ס attention span איז אביסעלע tight. On that note, have a wonderful evening. יעצט האלט מען דף מ ה עמוד בית, ואם לאו, השני נוטל, עד השני נוטל את האבן וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאלן די sponsor פאר די חודש, ישראל אליעזר לעילוי נשמת זיין מאמע, די עצי פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. געשטאנען די משנה, ואם לאו, טאמער דער וואס ווערט געהארגעט איז נישט געהארגעט געווארן פון די ערשטע push אראפ פון די דאך, איז עד השני נוטל את האבן נעמט א שטיין that was גרייט, ready, און ער ווארפט עס אראפ אויף די הארץ פון די מענטש און אזוי גייט ער זיין זיכער over. פרעגט די גמרא, נוטל? די ערשטע, דער צווייטע מענטש הייבט עס אויף אליינס, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אבן היתה שם, ס'איז דאך געווען א שטיין גרייט, משאו שני בני אדם וואס צוויי מענטשן האבן עס געדארפט טראגן, נוטלה ונותנה, און דער צווייטער עד נעמט עס און ווארפט עס על לבו אויף די הארץ, און טאמער ער איז נישט געשטארבן פון דעם, אם מת בה יצא זעמיר גוט, דארף מען גארנישט מער טון. אבער זעהן מיר פון די ברייתא אז דער גרויסער שטיין וואס איז דארט געווען, איז געווען אזוי שווער אז דער מענטש אליינס האט עס נישט געקענט אויפהייבן, צוויי מענטשן האבן עס געדארפט אויפהייבן, so וויאזוי זאגט די משנה אז דער צווייטער עד נעמט די שטיין און ווארפט עס? פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך, לויט דיר, דו זאגסט אז די לשון נוטל פון אונזער משנה מיינט אז ער הייבט עס אויף אליינס, מילא האסטו געפרעגט א קשיא פון די ברייתא וואס שטייט אז די אבן איז געווען אזוי heavy ווי פאר צוויי מענטשן, תיקשי לך היא גופא, לכאורה קענסטו פרעגן א קשיא פון די ברייתא אליינס, ווייל אין די ברייתא איז געשטאנען משאו שני בני אדם was heavy enough פאר צוויי מענטשן, איז נוטלה, די צווייטע עד נעמט עס ונותנה על לבו און לייגט עס אויף די הארץ פון די נסקל. קומט אויס די ברייתא אליינס האט געזאגט אז די שטיין איז געווען אזוי heavy פאר צוויי מענטשן, so וויאזוי קען ווייטער די ברייתא זאגן אז די צווייטע עד אליינס האט עס גענומען, if it was a load פאר צוויי מענטשן, וויאזוי קען עס די עד אליינס נעמען? אלא נאר וואס דען גייסטו מוזן זאגן וואס מיינט נוטלה ונותנה, דמדלי לה בהדי חבריה, אז ער הייבט אויף די שטיין צוזאמען מיט זיין חבר, ושזר לה איהו, און די עדות אליינס, די צווייטע עד גייט עס אליינס push ן, אדער זיי הייבן עס אויף צוזאמען, but די actual push גייט זיין די צווייטע עדות אליינס, די ערשטע like pulls back און לאזט די צווייטע עס טון. כי היכי דתיתי מרזיא, כדי ס'זאל קומען מיט א גרעסערע כח, ווייל אזוי ווי ווען צוויי מענטשן כאפן אן א באל, איינער ווארפט א באל אליינס קען עס ווארפן זייער ווייט, ווען צוויי מענטשן ווארפן א באל צוזאמען גייט עס נישט אזוי ווייט, ס'איז נישט מעגליך to synchronize, it loses the power, so ממילא די זעלבע זאך דא, די צוויי הייבן עס אויף, און נאכדעם קומט דער צווייטע עדות אליינס, איין מענטש אליינס, און push ט די actual שטיין און מיט דעם וועט עס גיין מיט א גרעסערע כח, און אזוי וועט ער שטארבן שנעלער. געשטאנען אין די משנה, ואם לאו רגימתו וכו', די משנה לערנט אונז אויב דער נסקל איז נישט געשטארבן נאכדעם וואס מען האט אים אראפגעפושט, נאכדעם וואס מען האט ארויפגעלייגט דער גרויסער שטיין, איז די rest פון די מענטשן וואס שטייען דארט נעמען שטיינער און מען באווארפט אים, די פסוק זאגט יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה, נאכדעם האט יעדער איינער אנדערש געווארפן שטיינער. פרעגט די גמרא והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מעולם לא שנה באדם, ס'האט קיינמאל נישט אויסגעפעלט מען זאל דארפן לייגן נאך שטיינער, so וויאזוי קען זיין די יד כל העם באחרונה, לכאורה איז ס'קיינמאל נישט געווען, זאגט די גמרא מי קא אמינא דעביד, כ'האב קיינמאל נישט געזאגט אז מ'האט אזוי געטון בפועל, דאי מיצרך קא אמינא, כ'האב נאר געזאגט אז ס'איז געווען שטיינער גרייט דארטן אז אויב מ'עט דארפן, עט מען האבן שטיינער גרייט, but למעשה האט מען קיינמאל נישט געדארפט נעמען קיין שטיינער פון די זייט אז די rest פון די פאלק זאל דארפן ווארפן שטיינער. אמר מר, האבן געלערנט אין א ברייתא, אבן היתה וכו', ס'איז געווען א שטיין גרייט, און די ברייתא לערנט אונז ס'איז געווען גרייט דארטן שטיינער ביי די בית הסקילה, טאמער איז נישט געשטארבן right away פון די push פון די גרויסע שטיין, האט מען גענומען אלע אנדערע שטיינער. די ברייתא'ס לשון איז אבער, אבן היתה שם, ס'איז דאך געווען א confirmed certified killing stone, ס'האט געהאט א certificate, this was approved צו קענען הרג'נען א מענטש. but והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז אחת אבן שנסקל בה, סיי די שטיין מיט וואס מ'האט פארשטיינערט די מענטש, ואחת עץ שניתלה עליו, סיי די האלץ ווי מ'האט אויפגעהאנגען אויף נאכדעם וואס מ'האט פארשטיינערט די מענטש, ואחד סייף שנהרג בו, די שווערד וואס מ'האט געהארגעט, ואחד סודר שנחנק בו, די שטריק וואס מ'האט אים גע choke ט מיט, כולן נקברין עמו, זעהט מען אז די שטיין דארף האבן קבירה, וויאזוי קען די ברייתא זאגן דער שטיין איז sounds like ס'איז געווען איין שטיין וואס מ'האט איבערגענוצט אזויפיל מאל מ'האט עס געדארפט באגראבן? זאגט גמרא לא צריכא, ווען מ'זאגט אבן היתה שם מיינט נישט אז מ'האט איבערגענוצט די זעלבע שטיין, נאר דמתקנא ומייתי אחרינא חילופייהו, איינמאל מ'האט גענוצט א שטיין האט מען עס exchange ט פאר א צווייטן, in other words מ'האט טאקע באגראבן די ערשטע שטיין, אבער ס'איז געווען א certified שטיין וואס בית דין האט געזאגט דאס האט די כח צו הרג'נען, דאס איז געווען גרייט דארט מיט דעם זאל מען הרג'נען. דאס איז געשטאנען אין די ברייתא, די שטיין און די עץ, די האלץ פון די נסקל, אלע אנדערע חפצים, אלע זאכן וואס מען האט האט מען אלץ באגראבן, ווען anything וואס האט געהאט צו טון מיט הרוגי בית דין האט מען געדארפט באגראבן. זאגט די גמרא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא נקברין עמו, מען האט עס באגראבן. והתניא, אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, אין נקברין עמו, מען האט גארנישט באגראבן מיט אים אין זיין לאך, פארוואס? ווייל די פסוק זאגט תקברנו, מען זאל אים באגראבן, אים אליינס, דרש'נט די ירושלמי, דווקא די מענטש אליינס מען זאל גארנישט אריינלייגן. אמר רב פפא, אמר רב פפא, מאי עמו, עמו בתפיסתו, ס'מיינט נישט literally אין די לאך, נאר close enough within his ד' אמות, אבער טאקע אין זיין לאך אליינס האט מען גארנישט אריינגעלייגט, ס'איז געווען די מת אליינס. אמר שמואל, שמואל געזאגט, נקטעו יד העדים, טאמער די עדים זענען געווען שלימות'דיגע מענטשן, זיי האבן געהאט צוויי הענט צוויי פיס, perfectly healthy people, און פאר די actual הרג'נען איז די האנט פון איינער פון די עדים געווארן אפגעהאקט, איז די הלכה פטור דעם נהרג, דער נסקל, דער מענטש וואס דארף פארשטיינערט ווערן, איז gonna be off the hook. היות די עד האט פארלוירן זיין האנט, גייט מען אים מער נישט הרג'נען. מאי טעמא? דבעינא ווייל מען דארף האבן יד העדים תהיה בו בראשונה, ס'נאר קודם דארפן די עדים זיין involved, וליכא טאמער ס'פעלט א האנט קען די עדים נישט זיין involved, זיי קענען נישט אויספירן, אלא מעתה אויב אזוי, עדים גודמין דמעיקרא, עדים וואס האבן קיינמאל נישט געהאט קיין הענט. הכא נמי, די פסול'ע גייסט אויך זאגן זיי זענען פסול לעדות, לויט שמואל'ס שיטות דארף זיין א יד העדים תהיה בו בראשונה, אויב אזוי לכאורה וואלט געדארפט זיין פטור as well, אבער היות רבי שמואל האט אנגעכאפט די לשון לגבי די עדים וואס די הענט זענען אפגעהאקט געווארן נאכדעם איז משמע ער איז מודה אויב ס'איז געווען פון פריער וואלט מען יא געהארגעט, פארוואס פארוואס זאל זיין די חילוק אויב ס'איז א גזירת הכתוב פארוואס זאל זיין א חילוק? זאגט די גמרא שאני התם דארט איז אנדערש ווען ס'איז געווען אפגעהאקט פון פריער, דאמר קרא ווייל די פסוק זאגט יד העדים, די האנט וואס די עדים האבן געהאט פריער, שהיתה כבר, whatever they had בשעת הגדת עדות, דאס זאל זיין בשעת די אויספירן די עונש, תהיה בו בראשונה להמיתו, now טאמער האט ער געהאט עדים פריער, האבן זיי געהאט הענט פריער און ער האט יעצט ווייטער די זעלבע האלבע האנט ווי אזוי ווי ער האט געהאט פריער, לכאורה קען ער ווייטער הרג'נען, טאמער ס'איז אבער אפגעהאקט געווארן אינצווישן, דאס קען ער נישט אויספירן. now רש"י לערנט דא אז אויב האט ער געהאט א אפגעהאקטע האנט originally בשעת ער האט דערציילט די עדות, דאמאלס קען ער זיך משתתף זיין ווייטער ביים הרג'נען אפילו טאמער די האנט איז געווארן אפגעהאקט ווייל דאס איז יד שלו. דאס איז זיין האנט, ער מעג, ער קען אלעס טון אזוי ווי נארמאל, as if ער האט א גאנצע האנט. Now, טאמער איז עס געווען גרעסער בשעת אגודת עדות און ס'איז אפגעהאקט געווארן פאר מ'האט אים געהארגעט, דאמאלס קען מען אים נישט נוצן, און דער נידון גייט ארויסגיין פריי, think about it in today's terms, he'll get pardoned, מ'גייט אים ארויסלאזן פריי, ווייל מ'קען נישט מקיים זיין יד העדים תהיה בו בראשונה. ס'איז משמע, ווילאנג ס'איז דא עפעס א האנט, פון רש"י'ס לשון איז משמע, ווילאנג ער האט נאך עפעס דארטן, דאמאלס קען מען נאך מקיים זיין די פסק. און טאמער ס'וועט זיין אויף א אופן וואס ער קען, האט נישט קיין שום חלק פון די האנט, האט ער קיינמאל נישט געהאט קיין שום חלק פון די האנט, דאמאלס קען איז א פסול עדות צו זאגן originally. אזוי גייט אויסקומען פון רש"י. מ'זעט ס'איז דא א pilot, ס'איז דא pilots וואס האבן נישט קיין הענט, און זיי קענען פליען planes, זיי קענען דרייווען cars, זיי קענען אלעס טון נארמאל, שרייבן אלעס, מ'קען עס נאכקוקן, no pun intended, מ'קען עס נאכקוקן, איך זאג נישט, not recommended, אבער איך זאג די וואס קוקן קענען קוקן און זען אז מ'קען דרייווען cars, פליען planes, זיי קענען אלעס טון נארמאל. ווייל ער קען פליען, יא איך האב געזען. אבער ער איז געפלויגן מיט אים. אבער דער רמב"ם, דער רמב"ם שרייבט אז עדים וואס האבן נישט קיין האנט בכלל, בשעת די אגודה, זאלן אנדערע מענטשן מקיים זיין די מצוה, און ס'איז משמע אפילו זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין הענט, גייען אנדערע מענטשן עס טון, און זיי גייען אויספירן די פסק. זיי די חוות יאיר וויל זאגן אז לויט רש"י כל זמן ער האט עפעס א האנט, און רש"י זאגט דאס איז זיין האנט, דאס איז יד שלו, אויב און ער מאכט נישט קיין חילוק וועלכע חלק פון די האנט, איז סיי טאמער ס'איז אפגעהאקט פינגערס אדער ס'איז אפגעהאקט לאמיר זאגן ביז די elbow whatever it should be, איז דאס איז זיין האנט. עס איז דא א מחלוקת ראשונים לגבי הנחת תפילין, ווי צו לייגן תפילין, אזא סארט מענטש ווי לייגט ער תפילין, סאו ס'איז דא וואס זאגן אז אויב ער האט נישט די actual האנט, זאל ער נישט לייגן די של יד. אבער אנדערע זאגן as long as there is a piece something קענסט עס מקיים זיין, דאס איז דאס איז יד שלו, based אויף רש"י'ס פסק וואלט עס לכאורה געדארפט ארבעטן, לכאורה פון רש"י'ס לשון יד שלו וואלט געדארפט ארבעטן, אזוי פסק'נט מען אין הלכות תפילין אז מען זאל לייגן אויף די חלק וואס ער האט יא, אזוי זאל ער מקיים זיין די מצוה. מיתיבי, איך האב דיר פרעגן א קשיא אויף שמואל, again שמואל האלט אז טאמער איז נישטא די האנט קען איז די מענטש pardoned ער גייט ארויס פריי. ס'האט מען געלערנט אין א משנה לגבי איינער וואס. Wonder if that would change די הלכה. If that's יד שלו. אז ער האט געהאט פארדעם און ער got knocked off but now he's prosthetic. Prosthetic איז but if that's יד שלו based אויף רש"י. It's on the basis אז ער קען נישט. דו רעדסט וועגן pushing אדער וועגן לייגן תפילין? No, איך רעד וועגן די pushing. Pushing איז יד העדים, ס'איז א לשון א גזירת הכתוב לכאורה. די שאלה איז if prosthetic would be considered his own. אין א מקווה וואלט ער געקענט גיין אזוי מיט די prosthetics אדער וואלט מען עס געהייסן אויסטון? אויסטון. לכאורה וואלט מען געהייסן אויסטון. איז א מעשה מיט די טאהשער, מיט די טאהשער, איינער איז זיך אמאל געשטופט ביי אים, people trying to get him האט זיך געשטופט, און די הויז בחור האט אנגעהויבן צו טיילן פעטש, מען זאל זיך נישט שטופן, און די guy comes in און די רבי האט זיך געקומען, he's having a hard time finding a shidduch for his daughter, so called די הויז בחור און he says יד העדים תהיה בו בראשינו. Okay. מיתיבי. איך פרעג א קשיא פון א משנה. מען רעדט וועגן איינער וואס איז חייב געווארן מיתה און ער איז אנטלאפן. ער איז אנטלאפן צו א צווייטע שטאט און איז קומען יעצט צוויי עדים זאגן אז דער מענטש איז נידון געווארן, גע'פסק'נט געווארן למיתה. איז כל מקום שידעו שניים ויאמרו. זיי זאגן מעידין אנו באיש פלוני שנגמר דינו בבית דינו פלוני. מען האט גע'פסק'נט זיין הלכה אין יענע בית דין ופלוני ופלוני עדיו זיי זענען די עדים הרי זה יהרג גייט מען הרג'ן דעם מענטש אין דער צווייטע בית דין, אין other words, מען האט אים גע'פסק'נט אין בארא פארק, יעצט האלט ער אין לעיקוואוד, גייט די לעיקוואוד בית דין עס אויספירן אזוי לאנג ווי די עדים זאגן אז אין בארא פארק איז עס ראובן און שמעון געווען די עדים, מען האט אים גע'פסק'נט למיתה. איז משמע פון די משנה אז די צווייטע בית דין גייט הרג'נען even though די original עדים וואס האבן געזען די עבירה זענען נישטא, סך הכל די צווייטע עדים קומען מקיים זיין זאגן אונז האבן אונז זענען געווען אין בית דין בשעת זיי האבן עדות געזאגט. אה יד העדים תהיה בו בראשונה, לכאורה איז עס נישט די ריכטיגע לויט שמואל וואלט עס געדארפט מעכב זיין, תרגמה שמואל, בהן הן עדיו, אז די צוויי וואס זאגן יעצט עדים אין לעיקוואוד, זיי זענען די געווען די original עדים, איי פארוואס רעדן זיי אז ראובן און שמעון זענען געווען, עס איז like saying it in third person, זיי זיי האבן געזאגט אז ראובן און שמעון זענען געווען די עדים but they're really talking about themselves, it's them the same people וואס האבן עדות געזאגט דארטן ממילא קען מען יא מקיים זיין יד העדים תהיה בו בראשונה. Correct, נאר קענסט נישט פרעגן א קשיא אויף שמואל, שמואל קען זאגן אז די משנה רעדט זיך אויף אזא פאל. על כל פנים קיין ראיה against שמואל האסטו נישט. Now שמואל'ס פסק איז געווען גע based, ער גייט מיט א מהלך, מען רופט די גמרא רופט עס אן כראות כדכתיב, די פסוק זאגט יד העדים תהיה בו בראשונה דארף דאס מקיים ווערן, ממילא מקיים צו זיין מיתת בית דין דארף מקיים זיין מיט אלעס אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, און טאמער איז דא איין פרט וואס איך קען נישט מקיים זיין, גיי איך ארויסלאזן דעם מענטש פריי, טאמער איך קען נישט מקיים זיין די יד העדים תהיה בו בראשונה, גייט מען ארויסלאזן פריי. פרעגט די גמרא מי בעינן קרא כדכתיב דארף מען דען האבן יעדע פרט on the checklist should be checked in order to be able מקיים צו זיין א פסק, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מ'רעדט דארט וועגן הרג'ן א רוצח, עס איז נתחייב געווארן מיתה, שטייט אין פסוק מות יומת המכה רוצח הוא, איז משמע אין לי אלא במיתה הכתובה בו, דווקא די מיתה אזוי ווי ער איז מחויב געווארן א רוצח וועלכע מיתה באקומט ער? סייף, מ'האקט אים אפ די קאפ. אויב אזוי מנין פון ווי ווייסט דער שאם אי אתה יכול להמיתו במיתה הכתובה בו, טאמער דער מענטש ווערט lucky, ס'געשענט וואס ס'געשענט צו משה רבינו, די הארץ ווערט הארט, די האלז ווערט הארט און די שווערד שפרינגט צוריק און ער לויפט אוועק. מנין שאם אי אתה יכול להמיתו במיתה הכתובה בו, שאתה ממיתו בכל מיתה שאתה יכול להמיתו, you could do anything, קענסט שיסן א gun, קענסט נעמען א שפיז, whatever it should be, טאמער איז אויף א שיף, זינק איין די שיף, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מות יומת המכה שטייט א דאפלטע לשון, מכל מקום נישט קיין חילוק ווי אזוי, so זעה איך אז אפילו מען קען נישט מקיים זיין די official method of מיתה וואס שטייט דארטן אין די תורה, קענסט עס מקיים זיין whatever it should be, לכתחילה דארף מען עס טון מיט די ריכטיגע וועג אבער טאמער נישט קען מען נוצן anything else, ווייל לכאורה טאמער דו האלטסט קרא כדכתיב וואלט מען געדארפט מקיים זיין דווקא אויף די אופן, פארוואס זאל מען נישט זאגן just like מען זאגט יד העדים תהיה בו וראשונה להמיתו, לויט שמואל וואלט מען נישט געדארפט הרג'נען דעם מענטש, זאגט די גמרא שאני התם ביי רוצח איז אנדערש, דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק מות יומת, מרבה צו זיין any מיתה וואס קען נאר זיין, דווקא ביי רוצח דאס איז א special פסוק וואס זאגט מיך דו דארפסט נישט מקיים זיין קרא כדכתיב exactly אזוי ווי ס'שטייט, אלע אנדערע פלעצער ווי איך האב נישט די דאפלטע לשון דארף איך יא מקיים זיין קרא כדכתיב, so אלע אנדערע מיתות דארף עס מקיים ווערן exactly ווי די פסוק זאגט, יד העדים תהיה בו בראשונה און טאמער נישט גייט מען ארויסלאזן פריי. פרעגט די גמרא וליגמר מיניה, אפשר זאל מען ארויסלערנען פון א בנין אב אויף אלע אנדערע מיתות, just like ביי רוצח פעלט נישט אויס ס'זאל זיין דווקא exactly אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה, אזוי אויך ביי די אנדערע מחויבי בית דין זאל מען ארויסלערנען אז אפילו ס'איז נישט perfect איז אויך okay, סאו מען קען נישט נוצן קיין בנין אב פאר אים, פאר דעם ווייל משום דהוה רוצח וגואל הדם, דער דין פון רוצח וואס שטייט דא דער מות יומת און גואל הדם ווען מ'רעדט וועגן א מענטש וואס האט געהארגעט א מענטש און ער איז אנטלאפן ער איז געווען בשוגג איז ארויסגעלאפן צו ערי מקלט איז דער קרוב פון דער נפטר דער וואס איז געהארגעט געווארן מעג אים הרג'נען עס שטייט דארטן בדיעבד אפילו עס איז נישט perfect קען מען נאך מקיים זיין די תורה שטייט דארטן מען זעט מער פרטים באלד אבער על כל פנים די צוויי זענען שני כתובים הבאים כאחד האסט די רוצח plus די גואל הדם וכל שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין קען נאך נישט ארויסלערנען קיין בנין אב אויף אלע אנדערע פלעצער. אין other words, די לימוד גייט אזוי, אויב וואלט די תורה געוואלט דו זאלסט ארויסלערנען פון דא אויף איבעראל, וואלט די תורה עס געשריבן אויף איין פלאץ, און פון לערן ארויס פון די איין פלאץ אויף אלע אנדערע פלעצער פון די תורה. היות די תורה האט עס געשריבן צוויי מאל, מיינט אז דווקא די צוויי פלעצער and nowhere else. so לגבי אונזערע שאלה, ווען די רוצח, ווען די תורה וואלט געוואלט ארויסלערנען, איך זאל ארויסלערנען רוצח פון גואל הדם אויף אלע אנדערע חייבי מיתה, וואלט די תורה נאר גע choose ט ביי איינע פון זיי, און זאגן אפילו עס איז נישט perfect, זאלסטו עס מקיים זיין with whatever you can. אבער היות די תורה האט עס ארויסגעשריבן צוויי מאל מיינט דווקא ביי דיע פלעצער און אנדערע פלעצער נישט. די גמרא איז מסביר רוצח חדא אמרן, אונז האבן יעצט געשמועסט מות יומת המכה רוצח הוא. גואל הדם מאי היא דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא א רוצח וואס האט געהארגעט בשוגג און איז ארויסגעגאנגען פון ערי מקלט שטייט אין פסוק גואל הדם יומת את הרוצח זיין קרוב זאל אים הרג'נען זאגט די גמרא אבער מצוה בגואל הדם די official מצוה איז דער קרוב זאל עס טון, ער איז דער גואל הדם, אבער מנין שאם אין לו גואל, אז טאמער ער האט נישט קיין קרוב וואס זאל זיך אננעמען פאר זיין בלוט, שבית דין מעמידין לו גואל, מען גייט אוועקשטעלן א אפוטרופוס וואס זאל שטיין מיט א binoculars און זען טאמער ער גייט ארויס פון ערי מקלט זאל ער אים הרג'נען, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק בפגעו בו, גואל הדם יומת את הרוצח בפגעו בו, הוא ימיתנו, so בפגעו בו דרש'נט מען מכל מקום, זאל הרג'נען דער רוצח אפילו אויב ס'איז נישט דער קרוב, דער ריכטיגער גואל הדם איז עס אויך okay, אבער בכל התורה כולה האלט נאך אלץ שמואל קרא כדכתיב, און דארף עס מקיים זיין בכל פרטיו ודקדוקיו exactly וויאזוי די פסוק האט עס געשריבן. so ביז יעצט האט מען געהאט קשיות אויף שמואל וואס שמואל גייט קרא כדכתיב, right? ווייל ווען די פסוק שרייבט ארויס פרטים דארף מען עס מקיים זיין. יעצט גייט די גמרא זיך נעמען צו די צווייטע צד, די וואס האלטן נישט קרא כדכתיב. אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי מי לא בעינן קרא כדכתיב, דארף מען דען נישט האבן קרא כדכתיב, והתנן, אונז האבן געלערנט א משנה לגבי א בן סורר ומורה. שטייט אין פסוק היה אחד מהן, אויב די טאטע אדער די מאמע פון דער זון איז געווען גידם, עס האט אים געפעלט א האנט, או אילם, אדער א שטומע, או חיגר, אדער א הינקעדיגע, או סומא, א בלינדע, או חרש, אדער א טויבע, אינו נעשה בן סורר ומורה. פארוואס נישט? שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ותפסו בו אביו ואמו, די טאטע און מאמע זאלן אים אנכאפן, אנכאפן מיינט מיט ביידע הענט, ולא גודמין נישט ווען ס'פעלט א האנט, והוציאו אותו, זיי דארפן האבן די ability אים ארויסצושלעפן, ולא חיגרין נישט ווען מ'איז הינקעדיג. ואמרו, זיי זאלן זאגן, ולא אילמין נישט אים, בנינו זה, א point, מיט א נוכח, אויף די, like ער קען זען, ולא סומא, נישט קיין בלינדע. איננו שומע בקולנו איז משמע זיי זאלן האבן די option צו קענען הערן און זען אז זיי accept נישט, טאמער זיי קענען נישט הערן ווייסן זיי נישט אז זיי קענען נישט הערן, ולא חרשין נישט אויב זיי זענען טויב. זעסטו פון די משנה אז אויב די בן האט געטון די מעשים וואס מען דארף אים הרג'נען וועגן דעם, מיט דעם אלעם גייט מען נישט, טאמער די טאטע מאמע זענען נישט געווען perfectly healthy, זיי גייען נישט נישט קענען מקיים זיין פסוק אזוי ווי ס'דארף צו זיין, גייט מען אים נישט הרג'נען. מאי טעמא פארוואס לכאורה נישט? לאו משום דבעינן קרא כדכתיב ווייל איך דרש'ן די פסוק מיט אלע פרטים, אויב אזוי לכאורה האבן מיר א מקור אז מ'דארף לערנען אזוי ווי שמואל. זאגט די גמרא לא, דו האסט נישט קיין ראיה פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער, ווייל כ'קען זאגן לאמת'ן אריין סתם אזוי דארף איך נישט האבן קרא כדכתיב, מדרך כלל מוז נישט זיין יעדע פרט ס'נישט מעכב, אבער שאני התם ביי בן סורר ומורה איז אנדערש, דכוליה קרא יתירא די גאנצע פסוק ותפשו בו איז לכאורה איבריג, ווייל ווען די תורה וואלט נישט געוואלט אונז לאזן הערן אז די טאטע מאמע דארפן מקיים זיין די מעשים און די אמירות exactly וואלט די תורה עס נישט ארויסגעשריבן, זיי וואלטן געדארפט זאגן והוציאו אל שער העיר ההיא וסקלוהו מען זאל אים פארשטיינערן, איך וואלט אליינס געוואוסט די טאטע דארף אים ברענגען, די טאטע דארף הערן און זען, אלעס נארמאל, היות די תורה האט אזוי מאריך געווען זעה איך אז דא דארף זיין, דא איז עס מעכב אבער אלע אנדערע פלעצער איז עס נישט מעכב. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די מעשה פון א עיר הנידחת. עיר הנידחת איז, ס'איז ארויסגעגאנגען א גאנצע עולם אין די שטאט און זיי האבן געדינט עבודה זרה. איז די הלכה מ'גייט ארויסנעמען אלע זאכן פון די פון די שטאט, מ'גייט ארויסנעמען די מענטשן פון די שטאט, די זייער געלט, זייער גאלד און זילבער, מ'גייט עס ארויסנעמען אל רחובה של עיר, צו די official main city, צו main street, און דארטן גייט מען דאס פארברענען, מ'גייט זיי הרג'נען דארטן. אין לה רחוב, וואס וועט זיין, תא שמע, אין לה רחוב, טאמער זיי האבן נישט קיין official square ווי די עולם קומט זיך צוזאמען, אין נעשית עיר הנידחת, ווערט עס נישט קיין עיר הנידחת, און מען גייט נישט הרג'נען מיט די שווערד, מען גייט נישט פארברענען די פארמעגן, ווייל איך קען נישט מקיים זיין רחובה של עיר, די פסוק זאגט ואת כל שללה תקפוץ אל תוך רחובה ושרפת באש וגומר, דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא און רבי עקיבא זאגט אין לה רחוב, וואס איז די פראבלעם, רוף די paving company, עושין לה רחוב, מאך יעצט א שטאט און ממילא א street און ממילא וועסטו קענען מקיים זיין די עיר הנידחת. אבער עד כאן לא פליגי אלא דמר סבר, רבי ישמעאל האט געהאלטן רחובה דמעיקרא בעינן, ס'זאל שוין זיין דארטן א main square פריער בשעת מ'האט שוין געדינט עבודה זרה, און מר סבר רבי עקיבא האט געהאלטן רחובה דהשתא נמי כדמעיקרא דמי, קענסט עס יעצט מאכן, אבל דכולי עלמא בעינן קרא כדכתיב, יעדע איינער זאגט איך דארף קענען מקיים זיין אל תוך רחובה, ס'מוז האבן א שטאט, לכאורה זעסטו פון די ברייתא אז יעדע איינער האלט קרא כדכתיב אזוי ווי שמואל האט געהאלטן, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תנאי ס'א מחלוקת תנאים. ניין ס'האבן געלערנט אין א משנה, מ'רעדט דארטן וועגן די סדר פון טהרת המצורע, א מצורע שאין לו בוהן יד, ער האט נישט קיין גרויסע פינגער, אדער בוהן רגל האט נישט קיין גרויסע toe, אדער אוזן ימנית, ס'פעלט אים א אויער, אבער די פסוק זאגט, ולקח הכהן מדם האשם ונתן הכהן על תנוך אוזן המטהר הימנית אויף די רעכטע אויער, ועל בוהן ידו הימנית די גרויסע פינגער פון די הענט, ועל בוהן רגלו הימנית, איז לכאורה based אויף דעם, אין לו טהרה עולמית, קען נישט ווייל איך קען נישט מקיים זיין די פסוק, מ'האלט קרא כדכתיב. right? ס'מוז זיין אויף די פינגער, אויף די אויער, אויף די toe, טאמער נישט קענסטו נישט אויספירן. רבי אליעזר אומר נותן על מקומו ווי די פינגער וואלט געדארפט זיין, ויוצא מיט דעם ביסטו יוצא. רבי שמעון אומר נותן על שמאלו, דו קענסט נישט טון אויף די רעכטע זייט, לייג עס אויף די לינקע זייט, ויוצא מיט דעם וועסטו מקיים זיין. ממילא זעסטו אזוי, די תנא קמא האלט קרא כדכתיב, פארדעם זאגט ער אז טאמער קענסט נישט מקיים זיין האט ער נישט קיין טהרה, ער בלייבט א מצורע, ער קען נישט אריינקומען אין בית המקדש, ער קען נישט ברענגען זיינע קרבנות, ער קען גארנישט מקיים זיין. רבי אליעזר און רבי שמעון האלטן אז מען דארף נישט קרא כדכתיב ממילא you compromise, דו נוצט אדער די שטיקל וואס איז געבליבן אדער די פלאץ ווי עס האט געדארפט זיין אדער אויף די לינקע זייט and that's good enough. ס'איז די הייליגע משנה. כל הנסקלין ניתלין. כ'מיין ס'גייט דא זיין א חידוש וואס קיינער האט נישט געוואוסט ביז יעצט, איך האב נישט געוואוסט אבער כ'מיין לאמיר זעהן טאמער איינער וועט יא וויסן. אלע מענטשן וואס ווערן פארשטיינערט דארף מען אויפהענגען, דברי ר' אליעזר. וחכמים אומרים אינו נתלה אלא המגדף, מ'הענגט נאר אויף דווקא דער וואס האט געשאלטן, חס ושלום די אייבערשטער, והעובד עבודה זרה, אדער דער וואס האט געדינט עבודה זרה, סתם א נסקל דארף מען נישט אויפהענגען, there's two exceptions to the rule, דווקא א מגדף אדער א עובד עבודה זרה. האיש תולין אותו פניו כלפי העם, ווען מען הענגט אויף די מענטש איז זיין פנים towards די פאלק, facing די עולם, והאשה פניה כלפי העץ towards די beam אוועק פון די פאלק, דברי רבי אליעזר. וחכמים אומרים האיש נתלה, ואין האשה נתלית כלל. רבי אליעזר, די חכמים האלטן אז א מאן הענגט מען אויף, א פרוי הענגט מען בכלל נישט אויף, נישט facing, נישט facing, מען הענגט נישט אויף די פרוי, מען האט איר פארשטיינערט, that's it. post סקילה. post סקילה. און בכלל, there's no מיתה אין די תורה פון הענגען. There's choking, there's no מיתה פון הענגען. אמר להן רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געזאגט צו די חכמים, והלא שמעון בן שטח, תלה נשים באשקלון, ביי די מכשפות וואס האבן גערעדט לעצטע וואך, די 80 פרויען, האט ער זיי אלע אויפגעהאנגען. שטייט אין פסוק איז לבלו סוי. okay, לאמיר זעהן, דו קענסט נישט אויסרעדן די גאנצע גמרא, איך ווייס דו קוקסט דיך פאר, but it's not fair. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט, שמעון בן שטח שמונים נשים תלה, ס'איז געווען אין איין טאג, און ער האט עיקר הדין פון דיני נפשות, אין דנין שניים ביום אחד. In other words, היות די גאנצע מעשה פון שמעון בן שטח wasn't according to the code, wasn't according to the protocol פון די regular rules, ס'איז געווען דארטן א צו השעה, א צורך השעה, מ'האט געדארפט אויסרייסן עבודה זרה פון כישוף whatever it should be, ממילא קענסטו אים נישט ברענגען גארנישט פון יענע מעשה, there is no proof, don't bring me anything from the story of שמעון בן שטח. so מ'רעדט וועגן אויפהענגען פרויען, אמאל דארף מען אראפלייגן פרויען אין די רעדער אריין אויכעט. so מ'זאגט אז אמאל אהיימקומען א אינגערמאן, זיי האבן זיך געמוטשעט מיט פרנסה פאר א לאנגע צייט, און ער זאגט אז ער האט גוטע נייעס, amazing news, וואס איז? ער האט געטראפן נייע ארבעט, מען צאלט 15 טויזנט דאלער א חודש, paid vacation, א נייע קאר, gas און tolls, אלע מעלות וואס קען נאר זיין. די פראבלעם איז אבער it's the central sewer of the city. דארף you know, unplug it, unclog it, whatever it should be. די פרוי רופט אויס בשמחה, הודי לה' כי טוב כי לעולם חסדו. זי פרייט זיך, I'm glad you're excited, you're starting tomorrow at 9 a.m. so אמאל איז דא וואס מען לייגט אריין, מען גייט אראפ, אמאל הענגט מען אויף, but different situations require different rules. על כל פנים, אונז האבן געלערנט אין די משנה רבי אליעזר די חכמים דינגען זיך, טאמער אלע נסקלים דארף מען אויפהענגען, אלע מענטשן וואס ווערן פארשטיינערט, אדער דווקא מגדף פון עובד עבודה זרה. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק והומת ותליתו, יא די פסוק זאגט וכי יהיה האיש חטא משפט מוות והומת, מ'וועט הרג'נען א מענטש, ותליתו אותו על עץ זאל מען אים אויפהענגען אויף א בוים. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז כל המומתין ניתלין, יעדער מענטש וואס ווערט געהארגעט נישט קיין חילוק ווי אזוי, דארף מען אים נאכדעם אויפהענגען. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ס'איז נישט ריכטיג, מ'רעדט וועגן הלנת המת, דער מענטש וואס מ'האט אויפגעהאנגען זאל נישט זיין דארטן איבערנאכט, כי קללת אלקים תלוי, דרש'נט מען דער מענטש זאל דארטן, פארוואס הענגט ער? ווייל ער האט געשאלטן חס ושלום די אייבערשטער, און מענטשן גייען זאגן פארוואס הענגט ער? ווייל ער האט געשאלטן די אייבערשטער, we don't want you talking about this subject, ס'איז א פארווייטאגטע פרשה, רעד נישט דערפון וואס ווייניגער. זעהט מען פון דעם אבער אז די פסוק איז מחייב אויפצוהענגען דער וואס איז געהארגעט געווארן ווייל ער האט געשאלטן, קען איך דרש'נען, מה מקלל לזה, אזוי ווי דער מענטש וואס האט געשאלטן, שבסקילה וואס איז זיין מיתה געווען בסקילה, און מען דארף אים אויפהענגען, אף כל שבסקילה, יעדער מענטש וואס ווערט פארשטיינערט לכאורה דארף מען אויפהענגען דברי רבי אליעזר. חכמים אומרים, מה מקלל זה כ שכפר בעיקר, ער איז א כופר בעיקר, right, ער האט געשאלטן חס ושלום די אייבערשטער איז א כופר בעיקר, אף כל שכפר בעיקר דארף מען אויך אויפהענגען, און ממילא גיי איך נאר מרבה זיין דווקא עבודה זרה, ניין נישט אלע נסקלים, not the blanket סקילה חברה גייט מען אויפהענגען, דווקא א עובד עבודה זרה. sorry וואס האסטו געזאגט? okay, go ahead, I'm stopping, go ahead. סטעפאנסקי האט א rule אז אז one question per שיעור, but go ahead. יא. ס'א מחלוקת. איך הער, איך זאג דיך. I agree, מ'גייט רעדן וועגן די סארט זאכן. I'm not finished yet. און דאס רבי אליעזר פארברייטערט עס סאך מער פאר אלע נסקלים, די חכמים לייגן צו דווקא עובד עבודה זרה. וואס איז די סברת המחלוקת? איך ווייס ביסט I'm glad you're in suspense. Should I tell you now? מ'וועט באלד זען די גמרא, די וועג ווען מ'זאגט אויפהענגען איז נישט די regular method פון אויפהענגען מיט א שטריק ארום די האלז. מען בינדט צו די הענט און מען בינדט צו מען הענגט אויף מיט די הענט, נישט מיט די נישט מיט די neck. ס'איז א חידוש, ס'איז א חידוש, פארשטוי, מ'האט שוין פארשטיינערט. so, I got you for א חידוש, לאמיר זעהן ווייטער וואס נאך מיר טרעפן. במאי קמיפלגי, וואס איז די סברות המחלוקת צווישן רבי אליעזר און די חכמים? רבנן דרשי כללא ופרטא, רבנן דרש'נען א כלל ופרט. ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען דרש'נען לימודים וואס זעען אויס from the first בליק ווי ס'איז זייער זייער ענליך, איינס איז א כלל ופרט און איינס איז א ריבוי ומיעוט. so די רבנן לערנען כלל ופרט, דער פסוק זאגט א לשון סתם, ס'איז משמע אלעס, נאכדעם זאגט ער א פרט, דרש'ן איך דער פרט כאילו ער קומט explain ען דער סתם אז really האב איך נישט געוואלט include ן everything נאר וואס די פרט וואס ער האט אויסגערעכנט שפעטער, לאמיר זאגן א מענטש זאגט קויף מיך עפעס צו עסן, און נאכדעם זאגט ער ווייסט וואס קויף מיך א Danish, זעה איך אז דער Danish איז what he meant ווען ער האט געזאגט קויף מיך עפעס which included everything האט ער געמיינט די Danish. אבער רבי אליעזר דריש ריבוי ומיעוטא, רבי אליעזר דרש'נט א ריבוי ומיעוט, ווען די תורה זאגט א blank statement איז משמע אלעס, נאכדעם זאגט ער א פרט דרש'ן איך די לשון, ס'נעמט ארום, ס'איז כולל, ס'איז מרבה אלעס, און דער פרט קומט ממעט זיין אביסל, נישט אלעס, but something similar צו דער פרט. so רבנן דא, די גמרא איז מסביר, רבנן דרשי כללא ופרטא, די פסוק שרייבט ארויס די פרט, קומט ער צו זאגן וואס וואס האט דער כלל געמיינט, ווען איך האב געזאגט אלעס מיין איך דווקא דאס, והומת ותלית שטייט blanket מען זאל א מענטש וואס איז געהארגעט געווארן אין בית דין דארף מען אויפהענגען, כלל מיינט יעדע איינער וואס איז געהארגעט געווארן אין בית דין, כי קללת אלקים תלוי איז משמע דווקא דער מקלל פרט, דווקא דער מענטש וואס האט געשאלטן אים דארף מען אויפהענגען. Now אי הוה מקרבא להדדי, טאמער ס'וואלט דער כלל און דער פרט וואלטן געשטאנען איינס לעבן צווייטן without anything in between, אמרינן וואלט איך געזאגט, אין בכלל אלא מה שבפרט. Exactly נאר דער פרט and nothing else, right? איינער פון די י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן. הני אין, דאס וואס דער פרט רעכנט אויס איז טאקע יא, מידי אחרינא לא and nothing else. Now לגבי אונז שטייט והומת ותלית, דער פרט פון קללת אלקים תלוי שטייט נאנט אן קיין הפסק וואלט איך געזאגט אז ס'איז included אין דער כלל דווקא דער מקלל את השם, דווקא דער פרט וואס שטייט דער מקלל, אים דארף מען אויפהענגען אבער נישט אלע אנדערע חייבי כריתות. אבער איז סקילה. אבער השתא דמרחקין מאי הדדי יעצט אז ס'דא א space אינדערמיט, ווייל אינצווישן רעדט מען וועגן די איסור הלנה, די מצוה פון כפירה, שטייט אין פסוק וכי יהיה ואיש חטא משפט מוות והומת ותלית אותו על העץ, לא תלין נבלתו על העץ כי קבור תקברנו ביום ההוא, און נאכדעם זאגט די פסוק כי קללת אלקים תלוי, so דער איז א break. אויב אזוי קען איך נישט זאגן א regular כלל ופרט אז אין בכלל אלא דווקא די מקלל and nothing else, אהנע גיי איך מרבה זיין לרבויי עבודת כוכבים, ווייל ס'איז זייער זייער ענליך צו דעם מקלל, פארוואס? דדמי ליה בכל מילי, ס'איז גלייך מיט צוויי זאכן, סיי אז ער איז א כופר בעיקר, און סיי אז א מיתה מיט סקילה, צוויי זאכן, so דער חכם דרש'נט די לשון וואס שטייט אין די תורה די כלל ופרט, ממילא דער פרט פון קללת השם קומט זאגן אז דער כלל פון והומת ותלית היות ס'איז אביסל אפגערוקט קומט מרבה זיין דווקא די סארט זאכן וואס זענען similar exactly צו דער פרט which איז סיי ס'זאל זיין א כופר בעיקר סיי ס'זאל זיין א חיוב סקילה. ורבי אליעזר דורש ריבויי ומיעוטא, רבי אליעזר דרשנ'ט פון ריבוי ומיעוט אז די לשון וואס שטייט אין די פסוק נאך די כלל קומט נאר ממעט זיין אביסל, כ'האב געזאגט אלעס, נאכדעם א פרט מיינט similar צו די פרט איז good enough, והומת ותלית וואס שטייט א blanket statement, די ריבוי איז א ריבוי יעדע איינער וואס ווערט געהארגעט, כי קללת אלקים תלוי איז מיינט דווקא דער וואס האט געשאלטן, מיעוט דאס איז א מיעוט במקצת, אז דווקא זאכן וואס זענען similar צו די פרט איז included. Now אי הוה מקרבא להדדי, אויב די ריבוי און די מיעוט וואלטן געשטאנען איינס לעבן צווייטן אן קיין שום הפסק, לא הוה מרבינן וואלט איך גארנישט מרבה געווען with one exception, אלא עבודת כוכבים ווייל ס'איז ממש די זעלבע זאך. דדמי ליה בכל מילי ס'איז גלייך אינגאנצן מיט וואס ס'איז גלייך אינגאנצן סיי איז א כופר בעיקר סיי איז חייב סקילה. Right דאס איז די ריבוי ומיעוט. אבער השתא דמרחקין מאי הדדי היות זיי זענען דערווייטערט איינס פון צווייטן, אויב אזוי אהני לרבויי שאר הנסקלין אז אפילו אנדערע אלע אנדערע מיתות וואס זענען דורך סקילה that's good enough ס'איז נאר גלייך מיט איין זאך גיי איך אויך מרבה זיין אז מ'דארף עס אויפהענגען. קומט אויס ס'איז דא פיר מדריגות. די מגדף. די תורה רעדט וועגן די מגדף, right? אז מען דארף אים הרג'נען און מען דארף אים אויפהענגען. נאכדעם איז number two איז עובד עבודה זרה, וואס איז similar צו דעם מגדף ווייל ער איז אויך א כופר בעיקר, ער איז אויך בסקילה, he is as close as possible פון אלע משלים וואס מען טרעפן צו די מגדף. Number three איז אלע אנדערע נסקלין, אלע וואס ווערן פארשטיינערט, וואס זענען כאטשיג מיט איין זאך similar צו די מגדף אז מען גייט אים פארשטיינערן אבער נישט קיין כופר בעיקר. Number four איז אלע אנדערע מיתות בית דין וואס זענען נישט קיין כופר בעיקר און אויך נישט בסקילה. Now די רבנן דרש'ן א כלל ופרט, די לימוד איז מצומצם, טאמער די כלל ופרט וואלט געווען איינס לעבן צווייטן וואלט איך געזאגט דאס איז special לגבי מגדף, נאר ביי מגדף, היות ס'איז דערווארטעט בין איך מרבה אויף עובד עבודה זרה only ווייל ער איז גלייך מיט ביידע זאכן סיי מיט סקילה און סיי איז א כופר בעיקר. רבי אליעזר זאגט אז ער גייט מיט די מהלך פון ריבוי און מיעוט, ער פארברייטערט עס אביסל, אנהייב וואלט איך שוין מרבה געווען מיט ריבוי און מיעוט, איז שוין עבודה זרה included ווייל ס'איז ממש די זעלבע זאך, ס'איז ממש גלייך צו מגדף מיט צוויי זאכן סיי מיט סקילה סיי מיט כופר בעיקר, היות זיי זענען דערווארטעט גיי איך מרבה זיין אלע אנדערע וואס זענען חייב אין סקילה, on that note, שכוח פאר דערמאנען צו stop ן די recording און לאמיר שוין גיין ווייטער.